Bibir. Kama? Eh, Da Buden. Ko Da, pai sekolah ajo dulu Da. Pai sekolah mode ko, keadaan sekolah ajo baru. Kamari ilang den ajan. Jadi apo yang kaja ka sekolah tu? Yo, awak kan supayo jadi urang sukses tu, Da. Ndak mode-mode ko se iduik awak. Ah, sukses. Sukses tu apo dang ukurannyo dang? Babaju rancak, bapitih banyak, mode tu dang. Ang danga itu, Bang. Si Bahar kawan den dang, dari SD sampai SMA. Inyo urang paliang santiang dang. Caliak apo karajo urang kini? Gali ikan nyo. Yo, sabananyo awak sekolah tu kan manunaian amanat urang gaek awak. Itu ndak manunaikan amanat gaek namo urang. Mambebani gaek nan lain. Ancak ang tolong den sekolah maambiak lado. Bisuak den ka balai lah. Amantu den maambiak lado. Dek den numpang, tabantu jo gaek ang ko. Capeklah. Jadi lah. Kadirun. Hadir, Pak. Waang nan manggaduah anak gadih urang patang ndak? Iyo, Pak. Jan ang buek-buek jo den ndak? Ndak, Pak. Zainuddin. Hadir, Pak. Waang nan bacakak di surau patang. Iyo, Pak. Ka jadi urang bagak ang? Indak, Pak. Antah ko ka mancubo den ang? Indak, Pak. Khaidir. Hadir, Pak. Kama ang salamo 2 ari ko ndak masuak jo den? Kamari ang. Kama ang salamo 2 ari ko? Awak nolong lambek tu, Pak. Oh, jadi paralu di ang manolong urang gaek pado sikola? Iyo, Pak. Kini ang barangkek pulang, ndak usah baraja jo den. Oi, Kadir. Masuak. Awak diusia di guru, Pak. Diusia guru? Baa diusia ang? Lah 2 ari ndak masuak. Lah 2 ari ndak masuak? Mariang. Apo tu urang ngecek jo ang lai ko? Lah takah iko den mancari untuak ang. Lah 2 ari ndak masuak. Apo tu urang ngecek jo ang lai? Pai tangan den jo ang. Kini baku balo silang lai ko. Ndak talok den maaja ang lai ko. Pailah sulah. Naiak darah di caliak ang. Takah iko mancariannyo untuak sikolahnyo. Parangai dibuek-bueknyo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Kang Kidir, masuaklah. Duduaklah. Baa kaba Angku? Alhamdulillah, sehat. Ah, baa kok surang jo Kidir ko? Abak ma, induak ma gai? Yo, abak kini sadang sakik ko. Mak sadang maambiak upah lo ka sawah urang. Jadi, ambo kamari mode tu, Angku. Masalah ko lah ambo paretongan pulo samo abak, samo amak. Yo, ka Angku juo kami mangadu. Alo masalah kini ko? Ambo rencananyo iyo ndak ka malanjuikan sekolah ka nan labiah tinggi, Angku. Ambo caliak, abak indak bapitih. Kok parak mode tu pulo. Raso-raso ka manambah baban urang tuo ambo rasonyo, Angku. Yo, kalau ka indak sekolah, ang Kidir ka jadi a. Ka model abak pulo. Balu jawi karajo, ka parak, batani. Kok dapek iyo ndaknyo kamanakan angku ko manjadi sarjana ndak? Yo, niaik di hati ambo lai nak kuliah ko. Tapi raso-raso ndak talok ambo mancaliak abak siang malam bakureh mancari pitih, Angku. Apo lai kini abak sadang sakik-sakik, biaya sekolah lah maha pulo. Jadi, masalahnyo ndak ka sekolah ko, Kidir tagak dek biaya. Iyo, Angku. Kalau lai jo ati ndak ka kuliahnyo, kalau masalah biaya jan pikia lai. Angku siap untuak mambantu. Angku tahu lo kahidupan dari abak kalian, dan kawajiban pulo dek angku tu untuak manolong kamanakan angku. Nah, kini kama kandak Kidir rencana ndak ka manyambuang kuliahnyo? Rencana ambo ka UIN, Ngku. Kalau di UIN, jangguik pulang ka dabuak tu mah Kidir. Kan Kidir kan tamaik MAN pulo, ndak? Iyo, Ngku. Nah, berarti lah ado dasar agamo. Kalau lah ka UIN, nah, lah nyambuang namo tu, nah. Dan kalau iyo ka UIN nyo, angku 100% untuak mambantu bara biaya nan paralu, kecek jo angku mambayia. Kini di kampuang awak ko lah payah mancari katik. Kadang ari Jumaik katik ndak tibo, ndak sumbayang urang beko lai sumbayang Jumaik lai. Nah, kok dapek Kidir ndaknyo manggantian, bangga mamak dapek kamanakan model tu. Nah, kini harapan angku, kok dapek ndaknyo Kidir bisuak manjadi urang tapandang lo di kampuang ko. Yo, kok baitu kecek angku, kok auih lah dapek aia, kok litak lah dapek makan ambo rasonyo, Ngku. Yo, batarimo kasih banyak ambo ka angku. Yo, samo-samo. Itulah kawajiban angku mah. Kawajiban angku untuak manolong kamanakan-kamanakan angku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, anak-anak. Siang, Pak. Bagaimana kalian datang semua? Ada yang izin? Ada semua, ya? Oke, baiklah, kita lanjutkan materi minggu kemarin, yaitu tentang sejarah masuknya Islam ke daerah Minangkabau. Ya, silakan keluarkan catatannya dan silakan catat materi yang Anton, simpanlah panyakit ang balajar. Ya, Pak. Saya lagi balas aman, Pak. Oke, kita lanjut ke sejarah. Islam. Islam. Anton, simpan HP-nya. Tunggu sebentar, Pak. Saya lagi balas pesan teman, Pak. Ribet amat jadi orang. HP saya, Pak. Asal Bapak tahu, Pak, 1 rupiah pun nggak ada uang Bapak dalam HP ini. Jadi Bapak jangan macam-macam, Pak. Keterlaluan. Keterlaluan kata Bapak. Oh, Bapak tidak tahu. Uang yang Bapak makan setiap hari itu dari uang kami, Pak. Betul kan? Betul kan? Bapak nampar saya? Berani Bapak, ya? Bapak tidak tahu, Pak. Dari kecil sampai sekarang saya tidak pernah ditampar orang tua saya, Bapak. Jadi Bapak macam-macam, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Pak. Silakan masuk, Pak. Khaidir mana, Pak? Khaidir mana? Saya mau ketemu yang namanya Khaidir. Masuk dulu, Pak. Bisa saya, Pak. Silakan, Pak. Silakan dulu, Pak. Pak. Ya, Pak. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Pak, saya mau nanya nih, Pak. Ini tuh tempat pendidikan atau tempat latihan tinju, Pak? Ya, jelas pendidikan lah, Pak. Ini kan madrasah. Lah, kalau memang ini madrasah, Pak, kenapa yang namanya si Khidir ini seenak-enaknya aja menampar anak saya, Pak? Emang ada apa ya, Pak? Kapan kejadian, Pak? Gini, Pak. Bapak panggil si Khidir tuh. Saya mau ketemu dengan dia, Pak. Saya mau lihat tampangnya dia tuh. Seenaknya aja dia. Sabarlah, Pak. Ini kan bisa diselesaikan dengan kekeluargaan, dengan kepala dingin. Bapak harus sabar. Nggak bisa, Pak. Hati saya ini panas nih, Pak. Bapak bayangin, Pak. Dari kecil, anak saya ini nggak pernah saya main tampar, Pak. Ini loh, si Khidir ini, seenaknya aja dia menampar anak saya. Saya nggak terima, Pak, sebagai orang tua murid, Pak. Untuk sementara, Pak, saya catat dulu data anak Bapak, supaya ini bisa saya klarifikasi. Sebagai data bagi saya, nama siapa, Pak? Anton Permana, Pak. Ya, namanya Anton Permana. Makasih, Pak, ya. Ini udah tercatat, Pak, sebagai data bagi saya. Dan besok akan saya panggil Bapak Khidir untuk memberi penjelasan tentang kasus ini, Pak. Loh, nggak bisa sekarang, Pak, dipanggil, Pak? Oh, nggak bisa lah, Pak. Baik, Pak. Walau bagaimanapun, Pak, yang kasus ini, Pak, akan saya tempuh jalur hukum, Pak. Ya, kalau seandainya Bapak tidak mau bersabar, ya itu terserah Bapak. Baik, Pak. Saya akan tetap proses hukum nih, Pak.